Halo, assalamualaikum. Kembali lagi di Dapur Bucan. Kali ini aku bakal liatin ke kalian cara ngebuat minuman untuk mengatasi batuk berdahak. Tapi sebelum kita lanjut ke videonya, please kalian subscribe dulu ke channel ini, karena dengan subscribe kalian dukung channel ini supaya semakin berkembang lagi. Nah, ini dia bahan-bahannya. Pertama, kita mau potong-potong dulu batang serai ini. Semakin tipis semakin bagus ya. Nah, setelah semuanya selesai, sekarang kita mau rebus serai ini. Sekarang kita ambil panci, terus kita masukin air dan serai. Ini airnya kurang lebih 300 ml ya. Kemudian kita rebus menggunakan api sedang, gak usah terlalu lama. Kalau mendidih, udah matiin langsung kompornya. Selanjutnya kita tuang hasil rebusan kita tadi ke gelas. Nah, lanjut kita berikan perasan jeruk nipis 1 buah. Gak usah banyak-banyak ya, ini aja udah lumayan asam. Nah, kalau udah, selanjutnya kita mau masukin madu murni. Di sini kita pakai madunya 2 sendok makan. Nah, sekarang kita aduk-aduk. Ini minumannya udah jadi. Selamat mencoba ya. Terima kasih buat semuanya yang udah nonton. Semoga video ini bermanfaat. Jangan lupa subscribe, like, comment, and share video ini ke teman atau keluarga kalian.